sai cosa è bello qui guarda noi camminiamo lasciamo tutte quelle orme sulla sabbia e loro restano lì precise ordinate ma domani ti alzerai guarderai questa grande spiaggia e non ci sarà più nulla un orma un segno qualsiasi niente il mare cancella di notte la marea nasce nasconde è come se non fosse mai passato nessuno è come se noi non fossimo mai esistiti se c'è un luogo al mondo in cui puoi pensare di essere nulla quel luogo è qui non è più terra non è ancora mare non è vita falsa non è vita vera è tempo tempo che passa e basta